Имам Ахьмада дийцина и шен Муснад боху жайна чохь: «إن العبد المؤمن», бусалба стаг, Ӏожаллин метте охьависча, «نزل إليه ملائكة», маликаш догӀу боху цига. Шура санна кӀайн юьхьанаш йолуш бусалба стаг леш заман чохь цунна гонах дӀа охьаховшу маликаш. «مد البصر», цуьнан бӀаьрса дуй цо лоцучу барамехь, оццул улле а догӀу охьаховш ду уьш, дуккха а охьаховшу. ТӀаккха догӀу малакул-мавт, са оьцуш долу малик хьадогӀу. ХӀора стагана, леш волу стаг вуй, оцунна шен Ӏожалла тӀе ма йиънехь, маликаш гур ду цунна хьадаьхкина. Бусалба стагана уьш муха догӀу аьлча, хазачу суьртехь кӀайн юьхь йолуш. Уьш хьан бӀаьрго лоцучу бараме охьаховш ду уьш. Хьуна кхин гена а доцуш охьаховш уьш. ТӀаккха догӀу малакул-мавт, са оьцуш долу малик. СубхьаналлахӀ, иза го хьуна. Иза гур ду хьуна. Ма онда киртиг ю иза. Ма чӀогӀа киртиг ю иза. Оцу метте ахь мел дина долу вон хӀума дагадогӀу боху. Ойла ца белла. Ахь мел ца дина долу дика хӀума ду иза дагадогӀу боху. Ма онда болх бу и. ТӀаккха догӀу са оьцу малик тӀедогӀу, хьан са хьаоза. Аллаху акбар. Цо олу боху: «أيتها النفس الطيبة». ХӀай хаза са, «اخرجي», арадалахь чу чуьра, олу боху. Са оьцу малико олу боху. «اخرجي», арадалахь чу чуьра. Бусалба стаге муха олу хьажахьа цо: «ХӀай хаза цӀена са, اخرجي», арадалахь чу чуьра, олу цо. Мича доьду ша? Делан гечдаре, Дела хьайна реза хиларе хьадолахь, олу боху. Аллаху акбар. Ойла ца белла.